Ministru Komérsiu no Indústria José Lucas do Carmo fó pose ba estrutura Konsellu Administrasaun IKTLIP na'in-ualu. Serimónia tomada de pose ne'e hala'o iha salaun Ministériu Komérsiu no Indústria, tersa-feira, loron 23 fulan Novembru, tinan 2021. Tomada de pose ne'e bazeia ba Dekretu-Lei númeru 10/2018, de 9 de abril, alteradu hosi Dekretu-Lei númeru 15/2021, de 15 de setembro, despaxu liña ministeriál númeru 10/2021, de 22 de novembro, ba nomeasaun Konsellu Administrasaun no Konsellu Fiskál ba Institutu Kualidade Timor-Leste Empreza Públiku, IKTLIP. Ministru Komérsiu Indústria José Lucas do Carmo husu ba estrutura tomak atu hatudu dedikasaun no kompromisu ho sériu ba servisu ne'ebé sira rasik halo ona juramentu. Tanba ne'e, ohin ministru nia mensajen ba sira hotu, ba prezidente, ba membrus konsellu sira hotu, vogais sira hotu, katak husu sira-nia dedikasaun, komitmentu ne'ebé sériu ba servisu ne'ebé ke sira ohin, sira rasik halo juramentu ba, katak kualidade ne'e presiza seriedade para hala'o servisu ida-ne'e. I kualidade ne'e mós asuntu ida ne'ebé ke iha ita-nia rain, institutu ida-ne'e sei faze infánsia katak oin moris, presiza tebes servisu maka'as i dedikasaun. I ministru husu ba sira atu responsabiliza ba oportunidade sira ne'ebé ke ohin sira. Hafoin tomada de pose, Prezidente Institutu Kualidade Timor-Leste, IKTLIP, Rosito de Sousa Monteiro, informa, jestaun, koordenasaun no dezenvolvimentu ba sistema kualidade Timor-Leste, ho perspetiva ida atu iha integrasaun entre komponente relevante hodi mellora kualidade produtus iha Timor-Leste. Reportajen Dirce da Cruz, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.